Evet arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Şarkı kuracağız. Yani burada doğa ile ilgili, yani burada şeyimiz de var. Şimdi arkadaşlar gitar da var. Berat İşko var. Hiç umurlu değil. Zor koyduk Berat'ı. Neyse, biraz sessiz ol, tamam mı? Tamam mı? Tamam de. Kafa sallıyor arkadaşlar. O zaman şarkıya geçelim. Doğa çok önemlidir. Doğaya çöp atılmaz. Doğa çok önemlidir. Önemlidir doğa. Doğa çok önemlidir. Doğa çok önemlidir. Doğa çok önemlidir. Doğa çok önemlidir. Doğaya hiç çöp atılmaz. Doğaya hiç çöp atılmaz. Doğaya çöp atmayın. Çöplere atın doğa. Ve burada şarkımız bitmiştir. Abone olmayı unutmayın.